under our series of lesson, Rejoicing in the Lord Devotionals. Okay? Ket idi mo na kagundaway, nakita tayo kakabsat iti Nahum 1:7. Niapo ket na imbag, sariked-ked iti amin nga riribok, ket ammo na digijay nga agkamang kenkwana. We have learned a wonderful topic from Nahum chapter 1 verse 7. Last Sunday, our topic was rejoicing in the Lord when life hurts. Kaya adada sumagmamano nga tattao nga nag-message tapnon iyibkas da kakabsat iti panagyaman da no kasano nga DJ mensahe ket nakatulong iti pamati da nga kas Kristiyano. Today our topic is rejoicing in God's Word. Amuyo kakabsat, no apay nga dati topic tayo got about joy, ngamin ti kuna natin na santuan nga surat, ure kano ana dagiti sitwasyon ti panagbiag, agrag utay lata, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Nga dayti nga rag utayo saan ngagtaod, wennog gapo, kadagiti panaki kapeng tayo kakabsat iti nainlubungan nga bambanag, wenno kadagiti naindagaan, nga banbanag nga mabalin nga makupikupan tayo ngam dayti nga rag-o ket agpuon dayjay relasyon tayo jay langan-langan tayo kini Apo Dios, our relationship with God. Isong ako na dayjay verse, rejoice in the Lord. And today as we continue that lesson, rejoice in the Lord, tikitaan tayo kakabsat ket rejoicing in His Word digiti sasaw iti Apo. Hamu maibaga ngay ayatom ti Apo, nga hamu maayat dagiti sa una. Once nga hamu maayat dagiti sa uti Apo kakabsat, ket bale agkusit tayo na ibaga tayo ngay ayaton tayo ti Apo. Because indeed, Jesus said, if ye love me, keep my commandments. Ibaga tayo man amin dayjay. If ye love me, keep my commandments. So again, hante may ibaga, ngay ayatan tayo iti Apo, no di tayo ikaskaso, kundi tayo ipangag dagiti sasaunan. So as lovers of God, as children of the Lord, ti puso tayo kakabsat, ket naka-incline kadagiti sasauna. Last Wednesday night, our first topic was rejoicing in its counsel. Rejoicing in its counsel. Tirag-o ken ragsak tayo kakabsat, ket kadagitoy pamagbaga, advice. Amuyo ket adda advice nga nainlubungan, adda advice nga naintawan, ngem ti dapat suruton tay nga advice, nga isut mangted rag uti biag tayo, ket dagiti counsel iti Word of God. The Bible. Today, we will be discussing about rejoicing in its company. Rejoicing in its company. Anat kahit nga sawon, the company. Mga kasama. Siya sino da kakabsat, dagiti grupo, wenno tattao, nga agayat ti sa utiapo, no siya sino da digijay kakabsat iti kagimungan, ken tilaong nga paggugusto tayo nga pakikadkaduan. Ammom no incline ka ti ininom, agsapsapol ka iti kaininom mo. Ket no agayab tay kainom mo, hangkanto makatanggi kasi iso nga rod kakabsat iti inclination, diriknam. Aglalalo no iti pagrasrason mo ket pangag-agaslat bannog, pastor. Pangikat ko lang ti bambannog ko, alakat no, dayjay ti rason mong kakabsat. Talaga nga open ka para kadagitay makiinom, correct? Ngem kada tayo nga kas anak iti Apo, ti inclination ti puso tayo, ket ti sasauna. Iso nga no awis nga maipapan ti gimong, awis iti Bible study, awis iti prayer meeting, nabannog tayo, wano aduman, dagiti dagansen ti panagbiag. Ket hantay narigat kakabsat nga maallukoy.
ngamin ta iso iti rag-o iti puso tayo. Rejoicing in its company. Rag-o tayo kakabsat kadagijay nga anak iti Apo. In Psalms 119 verse 63, Psalms 119 verse number 63, kastoy kakabsat ti ko natin na santuan nga surat. I am a companion of all them that fear thee, and of them that keep thy precepts. Adamay isa nga pagsasao, ket ko na, a person can be known by the company he keeps. Paiso nga taday jay? Mamamum kano iti galad ken katatao iti maysa nga tao, babaen iti paggugusto na nga pakikadkadwaan. Right or wrong? Mabalin, di ba? A person can be known by the company he keeps. Tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Because whether we like it or not, we influence our friends, and they can also influence us. Birds of the same feather flock together. No, agkakadut-dutan kakabsat, kat definitely isuda iti agkukuyog ka nagkakadwa. So a person can be known by the company he keeps. Tiday tingal daw kakabsat, ishare ko kada kayo dagiti dua nga company dagiti tattao ken Kristiyano nga masapol nga pakigimungan, pakikadwaan, pangiyasitgan, ti bibiyag tayo kakabsat. Number 1, the company of those that practice it. The company of those that practice it. Masapol nga iti pakikadwaan tayo, ken paggugusto tayo kakabsat, nga pakikuyugan, ket dagijay tattao, nga agtulnog ken mangaramid kadagiti sasao iti Apo. Now, shall I read Psalms 119 verse 63 once again? Kung natin nasantuan na surat, may saak akadwa dagiti agbuteng ken ka. Kadkadwa tayo lang dagiti adapan agbuteng na ti Apo kakabsat. I am a company, a companion of all them that fear thee. Okay? Ken dagiti managanurot kadagiti pangyedeng mo. Those that keep, meaning, dagiti agtulnog kakabsat, iti sasao iti Apo. Amuyo kat adumot gimong kakabsat nga titatao kat aggigimong, agdingdingig ti sao ti Apo, nga may nga banag dayjay masaritam ti sao ti Apo, sa bali nga banag dayjay makita ijay biyag ti sao ti Apo. Kat daytoy challenge, wano daytoy nga verse, ibagbaga na kakabsat, nga ti gusto na kano, kanti kayat na nga pakikuyugan, pakikadwaan, dagijay nga dapan nagbuteng kenkwana, kan dagijay nga mangsalimet-met kadagiti sasaw ti Apo, those that practice the word of God. Dagiti young people tayo kat nakatado. Di ngamin? Kat sapay kumata iti pakasarakan nyo iti friends, kat dagijay padayumot lang agserbi ka nagtulnog iti Apo. Those that keep the word of God and those that fear the Lord. Well, we have unsaved classmates, di ba? We have unsaved nga kakadwa iti trabaho, but iti biyag tayo kakabsat, ti puso tayo, kat adda kadigijay gimong dagiti agserbi iti Apo. A true believer of Christ, ti maysa nga pudno nga namati iti Apo, dati kakabsat, look at this very carefully, basahin tayo. A true believer of Christ should consider it a sign of his spiritual health problems when he delights more to be, babasayahan, to be in the company of the ungodly, sinners and scornful, than to be with those that obey God's word. Amom no ti mas gusto jeriknam nga pakikadkaduan, ket kadigitay ungodly, hanan nga na Diyosan, panunot ken aramid hangan na Diyosan. Sinners, managbasol ken scornful,
Dagijay nga mang tabtabaaw, iti sasa o iti apo, wano mang tagibasit. Mangkat katawa ka dagiti sasa o iti apo, numas nga isu ti ayan itirik na tayo kakabsat, kaysa ka dagijay nga agtultulnog ti sa o ti apo, there could be a spiritual health problem. Sinyales dayjay. Ang tawag natin dito ay symptomatic. Di ba no symptomatic kat makitam dayjay signs nga daken kwa na iti COVID-19. Uyek, high fever, difficulty of breathing, kanda dumapay kakabsat nga signs. No daking ka dayjay nga simptoma, mangipakpakita kakabsat nga posible nga nakaptan na ka iti COVID-19. Because no pudno ka nga Kristiyano, ket amum iti kasasaad mo iti dayti agdama nga lubong, you are a stranger, you are a pilgrim, and you are a child of God. Ket awan sabali nga tarigagay mo no di mapagserbyam iti apo. Hangkanto nga accustomed, ken hangkanto nga incline, nga makisama iti aramid nga nainlubungan. Aramid nga han nga na Diyosan. Isorod nga kunak, no seryoso ka ti Christian life mo, hamo ma-enjoy ti makiin-inom. Kat no ma-enjoy mo pelat mapan makiin-inom, adda problema ta Christian life mo. Symptomatic ka. Symptomatic ka kabsat. No mapang ka makibisbisyo, mapang ka makisugsugal, kat Kristiyano ka, binalbaliwan na kan iti apo. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Idi inawat mo ni Apo Jesus kakabsat, naayaban ka ngagbiag iti new normal. Ket, dayti agat nangruan no bisyo kat kadatayo nga amma. Te kung nakarudang kakabsat, jay ngamin rason ti balbaliwan tayo. Jay rason, jay panunot. Aglalalo no kunatayo kat pangikikat kulat bannog kung kunatayo kat, how about dagiti anak tayo nga makakitkita kada tayo? Kasanupay nga isuro tayo nga rod ida kakabsat. No aginom danto mat kat mabalimuntong ka di nga ibagagat di ka umininom barok kat nord kunanaking ka apay nga rod si katatang. Ti ayan na pay nga rigat na kat no agsango kay pay. Seriously. Nakalawlawag di kunana tinasantuan nga surat ti arak mang sabsabrak. Wine is a mocker. Sa mo pagrason, aper kung na ni Apostol Pablo kan Timothy. Eket, siyempre kat agas dayjay kung natayo. Pero king kakat inaldawang kakabsat. Hanga agas di jayan. Amang pastor agas ti bambanog. Aper check mabambanog, akat hangko kasapulan. Aper digiti daduma, mabambanog, dinamot kasapulan. Rason nga na intawan. Oh. Ala, no di kay pela matinag kadeta kakabsat. No addaman. No bilang man adda, no di ka pela matinag kadeta. Well, sa bali nga panunot, symptomatic. Napukaw king kuanan DJ appetite iti pa nagserbi iti apo. Kahit DJ tiket na nga sa wen. Okay? Mas sabali mo ten DJ grupo nga gusto tayo nga pakikadkadwaan. So, serious spiritual problem. So, kimatan tayo nukat biyag tayo kadayjayan. So, kimatan tayo ti puso tayo. Kararag tayo ko na tayo, Lord, anyat nagproblema kanyak apo. Kasi, awamot kanya ko, DJ, tarigagay nga kasgagangay ti may sa Kristiyano, nga makikadkadwa ka dagiti, padang agserserbigan ka. Kasabali mo ten, dagiti tattao nga masursurot ko. Nakadakay ngayang people, amuyo deta, aya. No sabalin ti tao nga masursurot mo, eventually kakabsat, maapektaran, DJ pa nakigimgimong mon. At maibalog ka itinainlubungan. Nga aramid ken ka dagiti grupo, dagiti haan nga namati iti apo. This is the point. Basahin tayo kakabsat. Ti eagerness tayo, nga makipagmaysa iti pa nagserbi ti apo. Eagerness, anat eagerness?
Jay gagar, jay eagerness tayo nga makipagmaysa, iti panagserbi ti Apo, ket indikasyon tinasamit nga relasyon tayo ti Apo. Hantay maibaga ngay ayaten tayo ti Apo, no hantay met nga ikaskaso dagiti sasauna. Jay adaking ka, jay desire, nga excited ka nga mapan makigimong. Haan nga deti mapan ka makigimong for attendance. Adangamin dagiti Christian nga aging ganay ita kakabsat. Hampay na balbaliwan iti panunot na. Kasla adapelang ijay dati nga relihiyon na't panagriknana. No napan nakimisa no nakigimongan tinaminsan ustuking kwa na dayjayan. Kakabsat, hanakas jay ti panagserbi iti Apo. Ti Biblia kunana nga hantay baybayan ti panagigimong tayo. Kat dito'y church, praise God, saan tayo lamang maminsan nga aggimong ti makalawas. Aggimong tayo ti bigat, aggimong tayo man ti malemen, dagitay men, aggimong tayo ti Lunes ti Rabii, aggimong tayo pa ti Merkules ti Rabii, prayer time. Dagitay padak nga young adults, ken single career, aggimong tayo iti Friday night. Agasam digiti kakabsat nga gimong. Ket no talaga nga adda tarigagay mo kadagiti sasauti Apo kakabsat. Sigsig gaam ken padpadaanam digitoy nga gimong. Addaman gundaway nga tibagi na bannog ket mariknana tagsulit ket impluwensyaan na ni panunot nga kunana next time kanto nga mapanen. Ngem na dagdag senje awis iti pamati ken ka. Gaputa dayjay relasyon mo ti Apo kakabsat ket adda ka ipapanan na iti biag mo. Haan nga dete, umay ka lang makigimong, tapno maibaga nga makigimgimong ka. No di ket seryoso ka ti relasyon mo iti Apo. Di nga di relasyon mo ti Apo kakabsat, ket nagbalinan nga iso iti pagsentruan iti inaldaw nga panagbiag mo. Nga si papanunot ka ti testimonyo, si papanunot ka iti kinakristiyanom, si papanunot ka iti pamatim, ket gapu iti dayta nga langan-langan iti Apo kakabsat, eager tayo nga makipagmaysa iti panagserbi iti Apo. A spiritually healthy Christian, by the way, maibilang mo ka diti sarilim ita nga healthy Christian ka. Are you a healthy Christian? Nasalunat ka mo lang ti Christian life mo kakabsat? A healthy Christian delights in the company and cause of those that serve the Lord. Siyempre, ti birbirukem kakabsat kat, yan at kapilya. Diba? Ure mapangkat man Manila idi, no talaga nga seryoso kat relasyon mo ti Apo, kat sapulem kakabsat, yan at pakigimungat. Kat no medyo agbayag kat basit, kat mariknam ti panakaikapis mo di panagserbim iti Apo. Dayjay ti gagangay kakabsat nga karirikna ti Kristiyano nga nasalun at iti pamati. Dayti nga punto kat iso dapat ti pangrukodan tayo, maysa nga pangrukodan tayo, tina-espirituan nga condition tayo. Amuyo kakabsat, listen, don't get deceived. Praise God iti material blessings. But that is not the main hanga isut umuna nga pangrukodam iti kina-espiritual ken kina-godly kakabsat. Because even the unbelievers prosper. Let us not be deceived. Baka ipato ken ipapantayo nga jay kanam ay ti panagbiag kapintas ti trabaho ken kamayat ti annayas ket ipasimudaag na nga godly tayo. Malagip ko kaday jay may isang nga membro di pasukin idi nga nasukir. Ket challenge na pay mo ti Apo. Apo ko nana, no talaga nga nasukirak, hamusungsong batan ti kararag ko kunana. Ket sana ko na, sinong batan mo ti Apo di kararag ko nasukirak nga rod. Ket kung nakputi yun unag kung umjak la imbaga tapnohan na masaktan, nangag ni Satanas ta kararag mo. Kasla ti arig na kumagat challenge sem, Apo, nuham mo pa kay aywan, hanak dapat mangabak ti weteng. Nangabak ka, pakay aywan nga rod ti Apo. So han nga iso iti dapat nga pagibasaran, iti spiritual health.
Iti dapat pangibasaran tayo kakabsat, kat DJ God's standard. Now, here is another point. Pag nakita nating may something wrong sa buhay natin, so I hope today, hamo kagurang mangigam dahito nga mensahe. Kasi mabalin ako na, ay, lalalo no kada kayo nga hampay na bayag nga umay magigimgimong. Kat kunam, dahito mensahe, dahito nga pastor, itakat kasla siling nga na adat. Takto kaya ti umayan. Pag nakita natin na may something wrong sa buhay natin, lapit tayo sa Diyos. Because He can make us whole. Amuyo ti number 1 nga agas, ken mang paimbag ti tao nga dasakit na. Do you know the first step? Ti first step, tapnon ti tao maagasan. Amuyo no saan? Ikaw no amo ni Lester. Ti first step, tapno ti tao ket maagasan. Acceptance. No kunata doktor king ka, at dasakit ta pusom, ket dim akseptaren, alangan, nga tilmunum to ti reseta na nga agas. No kunata doktor king ka, adda iti problema ta uneg mo, ket bareng maala pa iti agas, kunana. Ket di mo akseptaren dayjay nga ibagbaga ti doktor nga na find outan na kakabsat alangan nga tilmunum to jay itud na nga agas. The first step tapno maagasan ti maysa nga masakit, acceptance. Subalit yan ang pinakamahirap sa isang Kristiyano. Na ating aminin at tanggapin na tayo ay may spiritual na problema. Sapagkat lagi nating sinasagot pag may nagtatanong, kumusta ka? Okay, met. Why we say okay? Mayat mati anayas ti trabaho. Mayat mati panagbiag. God is providing my needs. Okay mati panagbiag. Ngem no may ipapan iti relasyon tay ti Apo. If you're honest with God, ammom ken ammo ti Apo, no adu dagiti pagkurkurangan tay keng kuana. And so the first step, tapnon ti kasta kakabsat, sumayaat ti kasasaad ti biyag tayo, acceptance. Now, do you have the guts to accept your real problem? Adda ka di tured mo, adda ka di guts, anat guts kakabsat. I got it, yun ba yun? Adda ka di guts, adda ka di courage tayo, nga kaya tayo, nga hantay kailangan nga dete dalusan ti bagbagi tayo. Kasi kami pastor no aminakit nakababain mo ti imatang ti tao. Hamu panunutan di jay ti number 1 kakabsat ket ti Apo agasan na ka. If we confess our sin, He is faithful no ipudno tayo dagiti basol, meaning no aklunon tayo, no akseptaren tayo. Nga datayo kakabsat ket ada spiritual health, nga hantay kailangan nga kaslang papintasen kakabsat iti panagkita ti tao, there's no need. Importante kakabsat. Kasi amoyo, iti Friday kat inadal mi di liben of the Pharisee. Hamo ipalubos nga sumreking ka dayjay nga sistema ken panagrason ti panunot nga basta mayat ti panagkita ti tao kanyak, okay lang, walang problema. Hindi po yung pagtingin ng tao ang importante. No diket dayjay makita ti Apo kada tayo. If our heart is right with God, then surely we will have the right affections. Iso nga, ti dayti nga bigat kakabsat. Ket hantay ko mga agaw-awid, nga hantayo ikaso ken sangwon dayti nga banag. Amen? Get your heart right with the Lord. Uray kada kayo nga agbuy-buya iti live stream iti dayti nga gundaway. Sapay kuma, takas may nga doktor, no ibaganagan ka, ay ikatente, dingi pumong kunana, kasi baka apektaran na pwede, takaabay na. Kat a doktor no isot makitam nga pagsayaatan. Di ngamin kunatayo kakabsat. Kat kastamot numarik na tayo, daytoy nga panakatinggar itata nga bigat. Kat maamiris tayo nga nagpaiso. Apay awam moten ti regget ko nga makigimong. Samantalang no gagayem ko, babarkadak, di ba young people? Iti agawis,
Jakpay na iwarsi tabugok at daaktarwar tabalayang kunana. Anak ka na sa unti, jakpay na iwarsi tabuggo. Una ta ka ikaskas day mo pelag, di ka pa na iwarwarsi nga kas dekat at dakayan tarwaran. Ti ka alistom nga sumurot. No na inlubungan nga aramid ti pagsasaritaan. Ngamnogimong panagserbi ti Apo, panag-soul winning, kaslang adut rason tayon. Adu dagiti ibaga tayo kakabsat nga hindrances nga ay kastoy kung kunata yung kakabsat. Ala ti imatang ti Apo suki matem no dayta ket healthy ka pela nga Kristiyano wenno masaksakit kan kakabsat. Kita mo no addadaman dagiti makitam nga kaslang something ti biag mo hamo kumalang ibilang nga panubok baka pamalagip ti Apo. Kasi baka kunatayo ket subsubuken nak lang iti Apo haan kakabsat baka palpalagipan na ka. Amom di pa nagtaraok ti manukot pa ng riing. Kini Pedro. Amen, kakabsat? Kathamo tagidaksen nga iti dayti nga bigat, umapay king katipan na kamera, samuliklikan, hangko kayo ta panunutan nga ti Apo kat sapsaplitan na kaan nakakabsat. Isut pagsaya atam. Isong arod nga ti number 1 itata nga talaga step. Urisin no kabsat, i-apply yun dito eh. No kayat mo't umangat ti panagbiag, umangat ti panunot, aksepom nga na usto, di panunot nga daging ka. Kat masapol nga i-welcome mo, dayjay na Diyosan na panunot, nga isut mang parang ay tibiyag mo. Tanuham mo, aksepon nga wrong, dayjay reasoning mo. Hanto sumrekking ka, dayjay truth nga maikas kasaba, di ka dagtali na kantolat ta akasta. Acceptance is the key. No kunana, dyan ta Facebook, PM is the key. Today, acceptance is the key. Now, are you willing to accept it? Admit, ket kunam Apo pudno, nakababay man, amom ti katatawag Apo hanak basta-basta, agkurkul hanak basta-basta, agkurno, ngem no sikan Apo akat agkurno akat, sigempre sikat Diyos ko, sikat ti Apo ti biyag ko, awamot amok na sabali nga makaiturong, makaidalan ti biyag ko, no dilaang Apo nga sika, lead me in thy righteous, lead me the path of righteousness for your name's sake. Company of those that practice it. So, anak kakabsat, symptomatic tayo. Madama la simptoma na, makita tayo di simptoma. On the other hand, iti dayti nga bigat, kat mariknam nga, adakang kakang kanayon direkta kan gagar ti umay panakigimong kakabsat. Talaga nga, napigpigsa ka na yung di panangidurun, ti pambating ka nga umay ti church, ti panagserbim iti Apo. Salwadam deta nga biyag mo. Kasi dito lang ang mga ti kalaban kan ti kabusor na sikap kakabsat. Kat mamin anulaeng nga deta lapdan na tayo tumanen. Uno ko laapan na ti panunod tayo, kat agbaliw ton ti panagrason tayo kot kuna tayo. Kasting amin eh. Di jayang kakabsat ti pangrugyanan naman nukuan. Number 2, rejoicing in its company. Tirag utayo kat digijay company, digijay nga mangi practice ti sa uti Apo. Number 2, the company of those that publish it. The company of those that publish it. Iti kagimungan, dagijay, nga mangi bunanag, mangi waragawag, mangi anunsyo. Amen? Anunsyo ko nakitay kat sa balit simrek, di panunod ti daduman sa kakabsat. Alada kayo nga buy-buyat live stream. Anunsyo ko nakat, abangan yun sa amot di numero. O deti ti numero, 6811. Dagi di mangyanunsyo ko nakat, sige, mangyanunsyo ak ita. Ti anunsyo ita nga bigat. Kakabsat kat sa nga weteng, loto, 6811. Anak ko na ti Psalm 68 verse 11. The Lord gave the word. Great was the company of those that published it. Kuna na ti Ilocano, ti Apo it den na ti sao. Dakkel da abuyot, dagiti nangiwarnak. DJ gayam ti Ilocano ti publish. Nangiwarnak, kadagiti damdamag. Daytoy kakabsat nga bersikulo, may papan, iti maysa nga balaygi, it's about a victory over a battle. Ti panakigubat kan panakidangadang.
Amom no nagbalegi ka kat good news no ka dayjay. It's a good news. Kat kuna na to'y kakabsat, great is the company of those that publish, uno mang-announce. Nangabak tayo, nangabak tayo, nangabak tayo. Kaya di mas-basaat nga is-istadjek, the gijay explanation maipapan ka deti nga verse. Kat halos amin kakabsat nga nangutob ka deti nga bersikulo, ibaga na nga, dagito'y mapan agi-anunsyo kakabsat kat dagiti babae. Kasi siyempre tinapan nakidangadang dagitay lalaki. So idi umayon ti damag nga we won the battle kunada. Dagitoyen babae kadagtartaray da kakabsat nga mapan mangiwaragawag ijay syudad. We won. We won. Nangabak tayo, nangabak tayo. Iso nga kunana, great was the company, meaning the word great means many. Aduda, timapan mangi-announce, mangiwaragawag, kada ito'y nga sao, wenno damag nga naimbag, maipapan ti panangabak. Datayo kakabsat, ket naayaban mo't nga mangipadamag tinaimbag nga mensahe. Mangiwaragawag, mangiwarnak tinaimbag nga damag, naipadamag kadatay ni Jesus mangispal. That our message is Jesus saves. Maysa nga balaygi nga ni Kristo dakkel ken kangrunan nga balaygi nga ni Apo Jesus ket napagbalegyan na ti patay ken iti basol babaen ti panakatay na di krus ken panagugar na ti may katlong aldaw. The Lord has won the victory over sin and death so that everyone who comes to Him, who believes in Him, will not perish but have everlasting life. Kada kayo agbuy-buyay ti dayti nga bigat, dayti ti kapintasan nga damag. Ammom no bagadan tong katkunada, finally, kalpasan ti adu nga bulan nga panagibtur, at dan agas iti COVID-19. Baka rumwarto tattaong kakabsat nga awan mask na kan face shield dan. Kat sigurado nga isunto tagbalin nga trending yan ta Facebook. Amin to nga newsfeed kan amin nga my day. Kat puro, thank you Lord, finally there is a medicine for COVID-19. Apay nga tangahan tay pagbalinan ita nga my day, kan newsfeed, iti ebanghelyo ti Apo. No, the Facebook mo, challengean ka. At dada sumagmamano nga na i-preach tayo, kan na ibaga tayo kakabsat, na i-post tayo nga message ti gospel. Dagitay da duma pictureon da pa yan, dagitay gospel tracks. Tapnon ti kasta kat i-share da, dito yung naimbag nga damag. Nga ana, ti Apo di nakakayat nga mapukaw. Nagsaya at deta nga damag, di ngamin? Ti Diyos di nakakayat nga mapukaw. Di nakakayat nga agturong iti impyerno gapu ti panakaisinam ti basol. Kat ti Apo kayat nakangamadan ti biyag ngagnanayon. Nga tinaimbag nga damag, God sent His only begotten Son, intud na ti bugbugtong nga anak na. Nga tinaimbag nga damag, ti amin amamatiken kwa na saan na mapukaw. No di kita da biyag nagnanayon. No, da kasasauyo kakabsat, kat hangkaman na laing unay nga sumarita, umdas ta John 3:16 nga i-explain mo. Kunam keng kwa na, kasta launay ti panagayat ti Diyos dito'y lubong. Nga inted na ti anak na nga bugbugtong, tapno amin amamati ken kwa na, saan na mapukaw, no di kita da biyag na ngagnanayon. Kat kunam ken kwa na, gayem, iti dayta nga bersikulo, ipadamag ko king ka, ti duwa nga tarigagay ti Apo. Ano ti duwa nga tarigagay ti Apo? Number 1, di nakakayat nga mapukaw. Apay, nga ibagbaga ti Apo, dahito pan nakapukaw. Napukaw tay kadi? Yes. Kuna na ti Bible, all we like sheep have gone astray. Nayaw-awan tayo, naisina tayo gapu iti basol. Kat handa kayat ti Apo, nga totally mapukaw ka, keng kuwana. Number 2, nga tarigagay na, kayat nakang ikantibiyag ngagnanayon. Kat kunam, napintas iti agbyag ti rabaw ti daga, nang runa numayat ti kasasaad, ngem may mayat DJ kayat ti Apo nga ijaya, iso jay sagot nga kapatgan, biyag ngagnanayon. See? 2 nga tarigagay ti Apo ikeng ka, hanakakayat nga mapukaw, kayat nakang ikantibiyag ngagnanayon. Ket kunam keng kwa na, iti daytamot lang nga bersikulo. 2, iti makita ta, nga inted ti Apo,
nga panakaisalakan. Uno wagas ti panakaisalakan. Number 1, inted na tibugbugtong nga anak na. Samo damagen, no saan nga inbaon iti ama iti anak nga matay jay krus para kada tayo. At da kadinam namatay nga maisalakan? Da kayo kakabsat ita nga gundaway. No saan nga imbaon ti ama ni Jesus nga umay aglasag ket matay ijay krus at da kadisabali pay nga pakaisalakanan tayo. Awan, praise God, imbaon na ti anak na. Ket ni Kristo willing nga natay jay krus nga mangbayad ti basol. Ket may kadwa ko na nadjay, amin amamati ken ko na. Deti mamati itatati kahit nga sawen agtalek. Klamarem nga daytoy nga inaramid ni Kristo para metken ka. Awatem iso na nga kas mangisalakan kay manubot. Ket numamati ka kini Kristo nga iso natay para ti basol ugot na gungar tapnon uray matay ka katagbiag kan tumanen. Ti kunana ti Biblia hangkan tumapukaw at dabbiag mo ngagnanayon. That is the good news. Amen. Naragsak amuyo, naragsak akadwa, dagiti nabara ken naregta ti puso ng agsir ti gospel. Naragsak nga kadwa ida. Ket something wrong kada tayo kakabsat. Nuhan nga iso, nuhan tay naragsak ka makikad kadwa ka dagiti soul winners. Something wrong. Because no Kristiyano ka kakabsat, ket nalakam mo iti panakaisalakan, hamo pa'y nalakam ti langit, ngam nalakam mon kakabsat, iti kaadda, iti apo ken kananipod inawat mo ni Kristo, ket binalbaliwan na ti biag mo, nasamit nga panakipagpag na ken kuana, siguradong adamot ragsak mo nga mangiburay kadagiti tao. Samo panunutan nga narigat kakabsat nga iburay iti ebanghelyo. Hamo nga pag-complicated kakabsat di outline na di panunot mo. In fact, day versikulo nga indad kuging ka John 3:16, umanay di jayan eh. In fact, day testimony kat makaumanay. Mabali mo nga ko na dati idi napasne kakmet nga makisimba. Uno dati idi hanak unay nga na Diyosan. Ete, usto ta mamindua nga mapanak makikapilya makisimbaan iti makatawen. No Biyernes Santo kan into no Christmas. Mamindua lang. Ngem adamay sa nga kaming iti Bible Baptist Church ngay may Balaymi. Ket ijay jakman lang ninamnama ngem isu iti panang Sabat iti apo kanyak. Nasarakan nak ti apo. Ket ijay nga naawatak nga siya ket managbasol. Lawlawag na kanyak nga ni Kristo lat pakaisalakanan. Amok dayjay idin. Ngem ijay lang agundaway nga naamiris ko nga kasapulan gayam nga personal nga awatek ni Apo Jesucristo. So dayjay nga kanito inawat ko ket agyamanak adda kanyakon iti inanama ti biang ngagnanayon. So nga friend, kayat kumot nga madaking ka deta nga assurance ti pannakaisalakan. Great was the company of those that publish it. Namayat nagbayad kadwa digiti soul winner. Amen. Oh, itangalawas kakabsat nagadu nga gospel tracts ti naibunong. Oh, uray lang na magabgabonanan dagiti workers tayo ti agreproduce ti gospel tracts. Kaputi karegta dagiti members dagiti kakabsat nga agibunong ti gospel tracts. Amoy ijay lawag ni Brother Eric gimatang pa yan ti bukod na nga cutter. Isun ti agiprint kakabsat ta siyempre hantay makagwanta nga print ka nagcut. Isun ti nagmatang ti cutter agprint ket isu pa yan ti mangkat because they desire that nga maibunong ka dagiti tao di mensahe ti naimbag nga damag. So nga iti daytoy nga bigat. Ananwan tayo nga rod kakabsat. Dagiti pamendisyon nga inted iti apo. No dayjay nangayaban na king ka, ket saan mumutten nga maikaskaso pay. Ananwan tayo nga rod, dagiti inted ti apo nga blessing. Anapay ti serbina, nga ti apo, benbendisyonan na tayo, nga ipangpangag na dagiti kararag tayo, no dayjay kang runaan nga bilin na, malaksit ti panagayat tay kenkwana, iso di panangibunan panangiwarnak iti sauna, ket saan mutten nga iso iti priority ti panagbiag tayo. Iso nga brethren, no daduma ko na tayo, apay nga ti biag ko, I feel miserable.
mabalin kakabsat, sabaling amin, iti pagsapsapulam iti ragsak. I propose to you today, to rejoice in the Lord means, nga daragsak mo, iti gimong, dagijay tattao, nga padamet laeng, ngagtultulnog ka dagiti sasaw iti yapo. Kaya daragsak mo, iti panakikadwam kakabsat, kadigijay Kristiyano, nga daregtana nga mangiburburay iti ibanghelyo iti panakaisalakan. The company of those that practice the word of God and the company of those that publish the good news, the gospel of salvation. Ituloy tayo DJ next lesson tayo to no worship service. Intay to kakabsat kadetoy rejoicing in its comfort. Amen? So iti dahi nga bigat kumararag tayo. Let's go to the Lord in prayer. Amen. Damagaman ta kaabay mo. Ana, nabendisyon ng kamit lang ko naman. Da kayo agbuy-buyat live stream, da kaabay yun ta. Ana, nabendisyonan kamit lang ko nam. Ulitik mga damagen, ana ti first step, tapnon maagasan ka? Oo. So ana ti dapat nga acceptarum ti dahi ti nga bigat. Alangan ako nam, uray mo, jak mapan makigimgimong kat mayat latamot ti panagbiag ko. Nga ta? Damagam kan apo. No okay king kuana da ijay. Di ba? Kadi kunakad ti apo kat, ala anak ko, uray di ka mapan, agimgimong uray di ka, agdingdingig, di kiti sasaok kat, okay latakanyak de. Dako na nga ti apo kakabsat, nakapuot ka pa'y tinaganak. Na anak ko, duri di ka tumultulong dito balay, duri nakasadsadot ka, duri nakasungsungit ka, duri dim obraan, dagiti ibagbagakan ka, anak ko, love ka lata. Agpay sumot kit di, love mo latang hang ka naragsak, di nga ming kakabsat. Isong ako na nagat, God love the cheerful giver, mariknam di ayat ti apo king kano, agtulnog ka kadagiti sa una, amen. Di ka kapsat? Ala, dakay nga anak, nangyag di jayan, ako na anak, amo manak ko, nakasadsadot ka, nakasungsungit ka, disobedient ka, among, okay lang takanyak, deta anak ko. Nakaragragsakak latang adagad to. Di kami kakapsat. Isot, gapo na nga kanayo na makangag ka. Gapo ta, something wrong. Amen? Anak ko, maibarbar ka, daga, nakalaling kag, so dagas ka da amin, okay, latakanyak, deta anak ko. Uri anak kay kayat mong obra, aramidom, latat kay kayat mo, ayos lang kanyak, deta. Awang ka tamot tikas, di nga naganak, kaya kakabsat, di nga amin? Ekat no, datayo na intawan, nalintag tayong agpanunot, how much more iti amatay di langit. So iti dahi nga bigat, agpakumbabatay ti apo. Kat kunatayo, Lord, search me, apo. No, daka di ba nagasama pa kay aywan ti biyag ko? No, di giti agda mga mapaspasamak kanya kat saan nga panubok no di kat pamalagib mo. Aklunek, apo, di giti nga pamalagib. Tapnon ti kasta ti biyag ko kat sumayaat. Amen? Narigat kami nga aklunon na do, mga pamalagib ti apo, di giti kasla dumdum ti biyag tayo, kasla ti amutay kat trials. Hamot aming kat trials sometimes kat chastisement. So nga masapol kakabsat nga umasidag tayo ti apo. Amen? Di ka pa agyaman ta palagipan na ka ti apo? Dali bagaman ta kaabay mo, di ka pa agyaman ta palagipan na ka ti apo kunam. Di nga ming kakabsat? Una, kasi nohan na ka palagipan ti apong kakabsat agat delikado ti pasamagan ti biyag mo. Di nga ming kakabsat? Kasta ti ayat ti apo, palagipan na ka. Isa nga kumararag tayo. Lord, thank you so much kadeti mensahe itat nga bigat. Pudno apo. No daduma ket pagarup mi nasaya at ti kasasaad ti spiritual life mi. Kaputa makita mi nga nasaya at met ti annayas ti panagbiag. Ngem ko nangarod ni Apo Jesusen that we do not measure kunana ti biag ti tao in the abundance of the things that he possesseth. For men looketh on the outward appearance, but God looketh on the heart. Paiso apo nga tikit kitam ti deti nga gundaway, di kondisyon ti puso mi apo. Di ayan ti rag-o apeksyon dagiti puso mi apo. Ket no addaman kada kami ti makabigbig ti dayti nga bigat.
nga bumabaaw Apo Dios. Daytoy pa nagserbi miken ka. Adda kumakanyami ti kinapakumbaba ti puso nga mga klon, mga admit, mga accept. Tapnon ti kasta Apo, maagasan na kami. Ket ti pamati mi adadda nga rumayray. Agbalegi kami Apo ti relasyon miking gapu ti relasyon miking ka ti inaldaw-aldaw. Apo Dios, bendisyonan na kami ngagpakumbaba iti daytoy nga gundaway. Continue to bless our service today in Jesus' name. All of God's people say, Amen. Praise the Lord.